Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Pakanbaru mambao sanjai, sambai dipikua di ateh bahu. Kalau jadwal lai sasuai, di Komplek Perumahan Pandau kito batamu. Lai sehat sia, apak-apak, ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Cubolah nanti. Bara nan ka sehat awak, nanti mati juo. Lah bara umua Ustaz, kecek urang. 71 tahun, kecek. Oh, tu lah patuik mati mah, Ustaz. Iyo, cek. Nabi 63. Tapi baa mangko alun mati juo? Sabanyak ko jamaah, ya Allah, berilah Ustaz ini kesehatan. Amin, kecek. Ah, tu mah ndak mati juo nak. Kok ado nan manyumpah ciek-ciek, kanyo dalam ati lah tu. Mudah-mudahan Allah memberi kita kesehatan dalam hidup ini. Andaikan kita meninggal, diberikan kematian husnul khatimah. Amin. Ya Rabbal. A'udzubillahi, bismillah. Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji untuk Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah kita meninggal. Jadi, tidur itu sama dengan meninggal. Kenapa? Karena orang tidur tidak tahu apa yang terjadi sekelilingnya. Walaupun napas orang tidur itu lebih keras dari orang duduk. Kan kebanyakan orang tidur itu ngorok. Tapi dia tidak tahu. Maka orang tertidur itu ada yang kemalingan. Kalau ada orang berencana maling hartanya. Kenapa? Dia tertidur sama dengan orang mati. Para jemaah yang terhormat, itu sudah berlaku kepada kita sesuai dengan usia kita sekarang. Kalau saya kemudian dibangunkan oleh Allah pagi, dimatikan malam, itu sudah 71 tahun. Dan berapa tinggal lagi masa hidup kita, ndak ada kita yang tahu. Bapak Ibu yang hadir ini pasti tahu berapa isi koceknya. Walaupun Bapak Profesor Doktor dan tidak tahu berapa sisa umurnya. Kalau kematian sudah datang, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo cak itu. Cubo ulang baliak. Ya, bahasa kitanya, ndak kembali lagi kita ke dunia ini. Dan tidak ada orang mati itu rindu untuk kembali, walaupun hartanya banyak tinggal. Pulang sajo agak sakali satahun kan lah, jo, Pak, tiok ari rayo. Tapi ndak ada. Ya kan? Makanya kaum muslimin, saya kemarin pergi wirid ke Duri, di atas mobil diputarlah kajian Buya Hamka. Yang Buya Hamka itu sekarang kajian-kajian beliau di dalam kaset tape recorder, Itu bapak-bapak di-YouTube kan. Tapi yang ada fotonya dan suaranya. Nah, Bapak lihat nanti di HP. Bernostalgia kita dengan ulama besar yang terkenal seluruh dunia. Apa kata beliau? Berapa ukuran hidup kita di dunia ini? Kita di dalam rahim ibu kita berapa tahun? Eh, berapa bulan? 9 bulan 10 hari. Kita terkurung, yang namanya rahim itu dalam surat Az-Zumar dikatakan, "Fi zulumatin sulus." Tiga kegelapan. Jadi, rahim ibu kita itu dibikin oleh Allah sangat baik sekali. Karena kita aman. Karenanya aman kita tidur di sana. Lai takana dah, Pak? Jambo ndak takana. Ah, begitulah Allah, Pak. Ketika kita dalam rahim itu, kita belum diberikan oleh Allah daya tangkap apa yang ada di sana. Tapi kenapa bisa kita selamat? Kita makan, minum dengan sari pakanan yang dapat dari ibu kita, pernapasan juga dari ibu kita yang dikirim melalui plasenta. Dari hari ke hari kita bertambah besar, kita kemudian lahir ke dunia. Bagaimana kita lahir ke dunia? Bunyi pakiak sapanuah kampuang, cando pandeka tampak lawan. Mamakiak manyorak-nyorak, balayia samo dengan darah. Kenapa? Karena manusia itu lahir untuk berjuang fi sabilillah, sesuai dengan janjinya dengan Allah. "Alastu birabbikum?" Ah, ini janji dulu. "Apakah kamu mengaku bertuhan kepada saya?" "Qalu bala syahidna." Semua manusia ini menjawab, "Kami jadi saksi, ya Allah, Engkau Tuhan kami dan kami akan patuh kepadamu." Itu janji kita semua. Tapi lah lahia kito ka dunia, ado nan jadi gubernur, ado nan jadi presiden, ado nan jadi menteri, ado nan mencari kotak pitih musajik sajo. Banyak kita yang lupa dengan janji itu. Kalau di Minang, diselewengan urang papatah, janji biaso mukie, titisan biaso lapuak. Kalau titisan biaso lapuak, iyo tu. Tapi kalau janji binaso mukie, maka manusia yang mukir janji dengan Allah akan binasalah dia nanti di akhirat. Ah, sedangkan kita lahir itu kan langsung bernapas. Napas itu dihirup dulu melalui paru-paru kita. Itulah umpamanya hidup dunia ini, Pak. Satu tarikan napas dan satu hembusan. Hanya itu hidup dunia. Berapa napas sesudah itu lagi menjelang kita meninggal, itulah kehidupan akhirat. Tapi hidup di dunia yang satu napas itu, kita cakar-cakaran, kita saling mendengki, kita saling memfitnah untuk memperebutkan dunia. Jadi manusia ini banyak tertipu dengan dunia yang mataul qalil. Dunia itu kesenangan yang sedikit. Ah, kalau saya berapa tahun lagi, Pak, hidup, kan bernapas terus tuh. Iya kan? Sedangkan hidup di dunia ini untuk saya, untuk Bapak, hanya tarikan napas dan hembusan satu kali setelah kita lahir. Itu dunia. Kemudian sebulan yang lalu, saya diundang pula oleh orang Minang di Jawa Timur. Bapak-bapak, dibawa ambo ka Madura. Jadi sampai juo kaum muslimin, ambo bapikia-pikia, pabilo ambo ka mancaliak jambatan Suramadu tu, eh. Umua lah 70, pensiun 2 juta nyo. Pabilo ambo ka sampai ka sinan? Sio ka patabang sabara tu. Tapi di Allah ado caronyo. Japuik urang gaek nan lah bauban tu mangaji. Ha, itu kecek Allah. Nyo fasilitasi sadonyo. Malah bisa bawa anak untuk menemani saya yang telah tua ini. Ah, dibayarkan pula itu pesawat. Dua kali itu, Pak. Padang, Jakarta, Jakarta, Surabaya. Berapa beliau-beliau itu menyiapkan dana? Tapi karena ingin melihat ustad yang di dalam YouTube ini hadir, ha, nyo pokok-i sadonyo. Iya kan? Malah katonyo, "Pak, baolah ibu bagai," cek. Ibu nan ka dibao tu ndak ado lai, cek. Ba mangko ndak ado, kecek. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Cubolah dapak kamatian bini. Iya kan? Ambo nan lah mancubo. Tapi Allah mambujuak ambo, Pak. Taruih dibao raun dek Allah sarupo iko ka. Supayo jan bitu se di rumah. Kamatian bini namonyo, Pak. Ya kan? Ya kan? Kamu akan bertemu dengan berapa jamaah saya takdirkan di Ristawardi, walaupun umurmu sudah tua. Untuk safari dakwah ini, engkau akan bertemu dengan beberapa jamaah selama tanggal 4 sampai tanggal 8. Nah, kini ko kecek Pak Tony tadi ampek wirid ko. Subuah, zuhur, magrib, isya. Dilatakan se lah 5 juta amplopnyo ciek masajik ko, Pak. Ah, bara pitihnyo. Dak ko ambo mampakiroan. Ya kan? Batambah ndak pensiun ambo? Batambah. Iya kan? Untuak a dek ustaz lai, tu jan ditanyo lai, ko untuak a lah dek ambo. Iya kan? Ya kan? Karena saya sering menyampaikan, bagilah rezeki itu kepada yang berhak menerima. Mudah-mudahan bapak-bapak, apa yang saya katakan, saya juga bisa mengamalkan. Amin. Ya. An ambo caliak Jambatan Suramadu tu, Pak, ambo tanyo ka urang bara panjangnyo. Kira-kira 6,5 sampai 7 kilo. Tidak ada restoran, tidak ada masjid. Turun se di sinan, bafoto nyo tangkok dek polisi. Jadi, sapanjang-panjang jambatan hanya untuk lewat pergi ke seberang sana. Itulah dunia ini. Jembatan untuk kita ke akhirat. Tapi banyak kita tertipu dunia ini, Pak. Malah tidak saja kaum muslimin menganiaya diri, banyak orang di dunia ini menganiaya diri, menganiaya keluarga, menganiaya istri, anak, menganiaya bangsa dan negara. Urang korupsi itu, Pak, kan maniaya bangsa dan negara serta rakyatnya. Iyo ndak? Bu, Pak, walaupun apak ibu nan dari Minang lah lamo marantau di Pakanbaru, nan kapindiang jo rangik lai takana. Rangik manggigik awak, darah nyo ambiak. Kapindiang manggigik awak, darah jo nyo ambiak. Tapi kapindiang busuak, rangik indak. Lai tahu, Pak, sababnyo? Lai? Lah salamo ko iduik indak tahu. Kan? Bialah ambo kanan se. Kok lupo, Pak, ambo kanan. Awak ko kan itu, Pak. Sabananyo kami penceramah ko ndak maajai jamaah doh. Maamalkan ayat, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Ustad kalau ado melenceng jalannyo, Pak, Bapak ajai nyo, jan dipadiak se. Iya kan? Betulkan dia kembali. Kaum muslimin, para jamaah, rangik mangko ndak busuak nyo dipiciak, Pak. Nyo mintak darah awak dulu. Pabilo nyo mintak, Ustaz? Kalau apak lalok, ado rangik tu, eng, ka talingo awak tu, eng, dah. Uda kan tahu badan ambo ketek, tapi paruik ambo lapa, paralu lo diisi. Mintak darah Uda saketek, ya. Ah, baru nyo ambiak, Pak. Baru nyo gigik, Pak. Kalau kapindiang asa basanda awak di dindiang, lansuang nyo pantak. Maengok ka balakang, nyo lari ka dalam. Nyo cilok saudara. Atau ko busuak nyo kalau dipiciak. Jadi urang-urang korupsi ko kalau ndak tobat nyo baungkap pindiang sado di akhirat. Jadi, banyak orang tertipu dengan hidup di dunia. Jadi, jambatan bara ka panjangnyo hanya untuk sekedar menyeberang ke tempat yang kita tuju. Kita hidup di dunia ini maju atau mundur? Maju, Pak. Maju ke mana? Maju menuju Allah. Saya kalau pulang ke Baso dari Padang, Pak, ambo urang Baso, Bukittinggi, Pak, Kecamatan Baso. Urang Baso baalang-alang, urang Tabik mangumpa tali, kok lai kayo dunia takambang, lah bansaik baibo ati. Pulang ambo kini ka Baso tu, Pak, batamu anak SMA, ndak ado nan namuah bauda jo ambo. Bilo pulang, Nyiak? Ya kan? Lah lamo tibo, Nyiak. Ya kan? Kenapa? Dia lihat kita sudah tua. Ini, Bapak-bapak, itu akan berlaku terus. Akhirnya nanti kita lemah-lemah, sakit-sakitan, ya kan? Dirawat, meninggal. Walaupun ndak begitu mutlaknya semua. Jadi, pagi ini ternyata, alhamdulillah, jamaah Masjid Raya Al-Ittihad, ya, sekitar perumahan Pandau ini dibangunkan oleh Allah kembali. Untuk itu, karena kita tahu bahwa ada safari dakwah dari Ustadz Ristawadi, kalau dibandiangan jo anak ambo Ustadz Samad, itu ilimu ambo tu ndak manga-manga doh, Pak. Karano ambo lapeh pesantren sajo. Ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi pagi kini kito bacurito sajo. Jan banyak tanyo apak ka ambo ko, ndak tabari dek ambo. Ya kan? Ndak tabari tanyo dek ambo. Batanyo jo Ustadz Samad sana. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, kaum muslimin. A curito awak pagi kini. Jamaah sudah mulai berangkat ke Tanah Suci. Ada sebagian kita masih berpendapat, "Kenapa Bapak belum pergi juga menunaikan haji?" Alun ado panggilan. Ini salah jawabannya. Belum ada kesempatan. Kalau panggilannya semenjak Nabi Muhammad sudah ada. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Engkau sempurnakanlah haji dan umrah itu karena Allah. Itu panggilan. Yang kedua, "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Kewajiban bagi manusia untuk pergi haji merupakan hak Allah, manistata'a ilaihi sabila, orang yang sanggup berjalan ke sana. Jadi sudah lama. Jadi kaum muslimin, para jamaah, kalau ditanya orang, jangan ada jawabannya belum ada panggilan. Saya belum ada kesempatan. Anak ambo di SMA, kemudian ambo pegawai randah, kuliah lo baduo, ya kan? Istri sakit-sakitan lah balangganan jo apo, jo rumah sakit. Jadi uang saya habis semua. Belum ada kesempatan. Saya berdoa kepada Allah, nanti suatu saat saya bisa berhaji. Kaum muslimin yang terhormat, jamaah yang akan berangkat di atas tanggal 15 Zulqa'dah ini, itu namanya gelombang dua. Yang sebelumnya gelombang satu. Yang jadi problem sekarang, Bapak-bapak, kalau seperti saya ini, andaikan dulu ndak ditakdirkan oleh Allah saya pergi berhaji, Pak, kini ambo mendaftar, umur ambo 71, menunggu 35 tahun. Lai ka sampai umur ambo 105. 71 ko se lah geroh. Kalau kuaik jo ambo ko, Pak, alah babini ambo, malah 3 tahun bini. Ko lah layu sadonyo. Iya kan? Ini, Pak. Nah, kuaik. Itu. Ah, 35 tahun manunggu. 105 ndak mungkin. Ya kan? Kita ndak mendahului Allah, ya. Nah, ini, Pak. Apa penyebabnya apa ini? Orang mungkin sebahagian tidak menyimakkan ayat tadi. Dalam surat Ali Imran ayat 96, 97 tadi, orang wajib haji itu manistata'a ilaihi sabila, orang yang sanggup. Jadi selama hidup kita orang Islam ini, Pak, ndak berkesanggupan pergi haji, ndak ada biaya, ndak badoso doh, Pak. Ah, tapi ado namonyo batalangi pitihnyo dari bank. Sahinggonyo urang nan tak mampu sato lo mamakai pitih bank tu, mandaftarkan diri, dapek nomor porsi. Tapi antri. Ah, namonyo haji kredit. Pak, jalan ba mangko acok macet, Pak. Tahu, Pak? Oto rami, ba mangko oto rami di jalan, Ustaz. Banyak kredit. Dibawa se kartu keluarga, cek kartu penduduk, cek. Ah, DP 5 juta. Alah tabawa kalia pulang. Ya kan? Ini apa-apa itu. Atau dipindah lo ka haji, macet lo haji ko. Jadi, andaikan dikembalikan seperti dahulunya, saya dulu mendaftar Januari, ya kan? April berangkat. Januari tahun 1994, April berangkat. Begitu dulu. Jadi, yang seperti ini semenjak kapan? Semenjak tahun 2007. Jolongnyo lai 9 tahun menunggu. Sudah tu 12, sudah tu kini lah sampai 35, Pak. Kan? Ah, kemudian pitih nan tasimpan tu nyo pakai lo dek kawan pambangun jambatan, makanya. Ini bapak-bapak tadi. Ya kan? Kawan tu nah main laporan, caliaklah di HP, Pak. Itu tanda tangan saya. Ini. Jadi, jamaah yang belum pergi haji, andaikan tidak mampu, ndak usah kredit, Pak. Ndak badoso ge awak ndak pai haji doh, kalau ndak, Allah mangecek itu. Kemampuan itu ada, ada uang, belum bisa juga pergi, Pak. Kalau yang tiga lagi nggak ada. Pertama apa? Badan sehat. Ah, itu sebabnya orang yang telah mendaftar harus melengkapi dulu pergi ke puskesmas, periksa kesehatan. Iya kan? Sakik kini kan duo sajo, Pak. Kok ndak sakik gulo, sakik gilo. Iya kan? Nah, banyak orang sakit diabet itu sekarang. Ah, kalau diabet ini, periksa di puskesmas. Bukannyo larang naiak haji, patuhi nasihat dokter. Ah, urang ko indak patuah doh. Ketika periksa kesehatan yang kedua, tambah parah sakitnya. Iya kan? Ndak diizinkan dek dokter pergi. Ah, keceknyo, kan pitih ambo mah, Pak. Ambo pai mati se ka Makkah tu jadi jo. Ini salah, Pak. Paradigma ini harus dibuang. Kita pergi ke sana itu, para jamaah, untuk beribadah. Pulang baliak ke tanah air, kalau kito minta, jan matian ambo siko, ya Allah. Kok indak urang Minang banyak mah. Iya kan? Baniaik mati di Makkah. Rancak di Pakanbaru ko mati daripado sinan. Kubua balenggek-lenggek tu, indak jaleh tu nama nan tulang awak. Kalau dibuek kubua model siko, sinan nampak indak tamuek lai. Ah, tu. Jadi ke Mekah itu pergi haji, iya kan? Bukan untuk, tapi kalau ditakdirkan kita meninggal di sana, ajal itu sudah ketentuan Allah, ndak dapat kita bantah. Nih. Jadi kalau ndak sehat, ndak diizinkan pai doh, Pak. Yang ketiga apa? Menguasai ilmu manasik. Walaupun Bapak profesor doktor, Pak, di bidang lain, Apak baco se buku, tu ndak pai-pai, Pak, manasik. Bantuak ayam gadang masuak surau, Pak, tibo sinan. Itu sajo. Ndak tantu nan ka diamal. Ayam bakukuak tu, ah, dimasuakkan ka surau. Ndak pandai bakukuak tu doh, Pak. Cubolah, Pak, biko. Sudah mangaji ko, ko kan ado ayam jantan. Nan mau tu makukuak tigo lenggek kukuaknyo mah. Ku, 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 u, u, u. Ah, masuakan ka musajik ko. Itu tu keceknyo lai. Dia mah, ndak pandai kukuak tu. Cameh, ah, cakau salah dah abih lienyo. Ya. Sebab manasik itu, bapak-bapak, ibu-ibu, selama 9 bulan setelah kita mendaftar, itu 65% praktek, 35% ceramah. Karena ibadah itu ibadah badan nan banyak dibawa. Iya kan? Ah, mampu dengan ilmu manasik. Sudah tu alai. Nagari nan dituju ko lain ndak ko sadang parang urang sinan. Apakah negeri ini aman? Baladil amin, tetap seperti itu. Negeri yang aman, Makkah dan Madinah itu. Kalau perang orang di sana, juga kaum muslimin, kita tidak diwajibkan pergi ke sana. Nagari heboh sinan, awak pai ka sinan. Nah, tapi kemampuan mengenai uang, bapak-bapak, para jemaah, itu ndak orang punya uang saja pergi haji itu. Saya dulu berangkat tahun 94 itu, Pak, itu pesawat Garuda nan balenggek tu, Boeing 747, tu isinyo 450 orang. Nah, yang di dalam pesawat itu dari Kabupaten Agam dan dari Kabupaten Solok. Kurang 45 orang. Ah, kami di Indaruang ado 45 orang. Kamilah yang mencukupi pesawat itu. Kan ndak boleh seatnya kosong. Apo carito-carito lah di ateh pesawat tu, Pak. Apak bara lamonyo manabuang bisa pergi haji? Ndak ado ambo manabuang doh, Ustaz. Baa caronyo? Banyak pitih Apak. Rumah saya tergusur di Aur Kuning, orang membuat jalan lintas. Sesudah diganti dan saya bikin rumah, masih tersisa uang penggantian ini sebanyak 15 juta. Hari itu ongkos haji hanya 6.900.000. Saya daftar sama ibu. Dapat dua orang kami. Maka haji kami ini namanya Haji Mahsur, haji penggantian rumah kena gusur. Jadi itu ndak bisa diperkirakan perkara uang ini. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah, kalau saya dapat karyawan teladan di PT Semen Padang. Nan tak nyo bayen dek Semen Padang, Pak, awak maundang tetangga ko, silaturahmi awak ka pai jauah, eh. Awak pai jauah tu kan samo gunuang jo kabuik. Angin baseru bakutiko, kutiko angin baseru tulak balakang malah kito, gunuang jan lupo di kabuik, kabuik jan lupo di gunuang. Anak awak ketek-ketek tu dipitaruang ka tetangga. Ah, diimbaulah tetangga ko makan, tu diimbau urang Siak mandoa. Urang Pakanbaru ko hebat, Pak. Ka mandoa urang di Sumatera Barat tu lah, "Dari ma Ustaz mandoa?" "Dari Siak." Iya kan? Kini urang Sumatera Barat tu tukang doa urang Siak je namonyo. Iya kan? Aciek biaya mandoa tu se nan tak dibiayai Semen Padang tu, Pak. Sadonyo dibiayai lah. Nah, makonyo sabuiklah dek kawan-kawan, kami nan dapek karyawan taladan tu Haji Bidin, haji biaya dinas. Ko a nan kanyo sabuik lah awak lah dah. Lah dapek, alhamdulillah. Jadi kemampuan mengenai uang, ada kemampuan dengan ilmu. Ada orang yang ilmunya banyak, Pak. Tiok tahun dibawa urang mambimbiang haji. Walaupun itu ndak haji wajib lagi. Begitu Allah mentakdirkan kita masing-masing ini. Makanya kita ini, bapak-bapak, ibu-ibu, ndak perlu para jamaah merasa tidak senang dengan orang berpangkat, merasa tidak senang dengan orang kaya. Itu semuanya takdir Allah. Ristawardi yang kurang pendidikan agama ini, Pak, tapi ditakdirkan oleh Allah, amuah seorang maimbau. Kito imbau je lah Ustaz Kalera tu, ceh. Ndak, ya. Ha, ndak di YouTube se kito danga dah, ceh. Kalau ilimu ambo samo jo awak mangubak kacang, Pak, nan tahu kulik arinyo jo bijo sapahnyo. Nan isi kanduangan kacang tu ndak tahu ambo. Dek Pak jan banyak tanyo, kalau sudah ambo ceramah aniang sana. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Itu mengenai haji, jan kito barutang. Ndak baa, ndak pai naiak haji doh kalau ndak mampu. Tahun 2006, pai lo ambo liak, Pak, ambo bawa ibu lai. Kutiko tahun 1994 tu, ndak ado biaya doh, Pak, untuak ambo ibu. Kenapa? Ambo salamo 14 tahun karajo Semen Padang, Pak. Itu golongan ambo randah, jabatan ambo namonyo helper. Helper tu nan paliang bawah mah, Pak. Kalau di bahaso Inggris kan ado ciek lai namonyo general service. Manyampak antarok. Tukang angkek semen. Sudah tu pindah lo ka maintenance, oil man, manuka minyak kumuah. Iya kan? Jadi saya ndak mampu menabung untuk beli tanah dan bikin rumah, Pak. Dah. Baa caronyo ambek rumah dah, kecek urang rumah. Urang rumah ko anak mamak ko, Pak. Nyo kana-kana nyo, Pak. Ya. Ka diambiak di Indaruang rumah tu, Pak, pangkek randah alun dapek lai. Nyo satu, duo, tigo, ampek, limo. Ah, kapan saya bisa dapat? Setelah Perumnas 5. Karena di sana itu kriterianya bukan tinggi pangkat lagi, tapi banyak anak. Kalau indak, ndak dapek jo ambo lah. Lah bara anak, Ustaz, Ustaz, cek kapalo, limo, Pak. Ah, Ustaz dapek lah, cek. Ah, rumah tu rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya kan? Ah, disambuang dulu, Pak, mangko tamuek anak limo tu lalok di dalam. Ya kan? Talungguak pitih saketek-saketek, ah, disambuang rumah tu ka lakang 4 meter. Jadi ndak mampu ambo, Bu, ndak pai Ibu haji 94, ndak ado dah, uda se lah pai. Mandoa se uda sinan, suatu saat nanti bisa lo awak pai baduo. Tahun 2006, Pak, indak jo ambo mambayia nan untuak ambo doh. Dibawo lo mambimbiang jamaah. Jamaah namonyo Haji Kosasih, haji atas ongkos dikasih. Ah, alhamdulillah, dapek pitih untuak mambawo ibu lah. Apo duo-duo kami pai. Tahun 94 tu, Pak, acok manangih ambo sorang sinan. Panas ketika itu sampai 51 derajat Celcius. Di kopor kita itu dimasuakan dek urang Garuda semprot, Pak. Tu anduak ketek je, dikabekan siko pakai tali, ah, disemprot taruih. Supaya kita jangan kekeringan. Ya kan? Panas 51 dar. Ah, urang suami isteri lah baadok-adoknyo tu. Nan suami mansemprot isterinyo. Awak bantuak junjuang dak bakacang sasinan, bini dak ado. Ya kan? Nah, itu. Jadi, apak kaum muslimin, iyo elok awak pai baduo-duo. Ya, ya, kalau mampu, ya. Kalau mampu. Ah, itu. Nah. Kalau ada jamaah yang datang pagi ini yang akan berangkat tahun ini, ya kan? Ada orang bertanya, apa bekal yang akan dibawa? Kalau ambo caliak urang rumah ambo, Pak, nyo lamak na dinyo samulado tanak, nyo buek samulado tanak tu samasak-masaknyo. Iya kan? Lah mamerahnyo. Ha, nyo bungkuih jo plastik ketek-ketek. Sudah tu nyo buek lo dendeng. Nyo pandai masak, Pak. Sudah rancak mamasak santiang lah tu. Iya kan? Iko bini rancak awak nyo suruah se bali samba siang malam. Iya kan? Iyo rancak bini Pak Ustaz tu, kalau manuruik mato ambo, iyo, Pak. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Sabab rancak tu relatif. Menurut mata yang memandang. Ya kan? Tapi, a ciri-cirinyo bini Ustaz tu mangko rancak kecek Ustaz. Pertama, mukonyo pauah di layang, iduangnyo co dasun tungga antaro pesek jo mancuang. ya kan? Ha, abuaknyo garitiang, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah ko nampak mailia juo. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, itu nan tak ado kini. Lai dapek dek Apak pantun urang ka mati bini? Abih ado baco pagi ko. Dari Bayang ka Talaok, ado ndak nan urang Bayang pasisia? Balimbiang Kampuang Rambatan, tu di Batusangka tu. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek Apak nanti. Lain lo ibo-ibo ati awak ni. Iya kan? Nyo bawa dek urang makan, patang nyo bawa makan dek si Toni. Iya kan? Nasi tu di lua lataknyo, makan dalam. Urang manggaleh malam ko, sagalo angek sambanyo. Atu tabik lo aia mato ambo sadang manyuok nasi. Urang rumah ambo tu kalau makan, Pak, ambo, hanyo balipek tangan itu di meja, di nunian udah makan ya. Sabab ambo makan tu cangok, Pak. Tabik saleronyo kalau mancaliak ambo makan. Ha, urang nan model itu tu nan tak ado nah. Ka diganti nan lain, kok jauah panggang dari api beko. Ha, bapak-bapak. Eh, kama lo pai kaji awak tu. Kita lanjutkan haji tadi ya. Apa perbekalan yang akan kita bawa? Bukan makanan tadi. Bukan kue-kue. Malah ado urang parokok, Pak, nyo bali rokok baselop, masuak-masuak koper. Ya kan? Ndak itu perbekalan pergi haji. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu bulannya ditentukan. Sajak bulan puaso awak, Pak, kok ado haji reguler ko diatur dek pemerintah bulan puaso pai lai. Kan rancak tu. Tapi ndak mungkin, tentu gadang juo aja, batambah gadang biayanyo. Boleh kita melakukan haji ifrad di bulan puaso tu? Boleh. Tapi babulan-bulan awak ndak tangga pakaian ihram. Larangannyo banyak. Maka diatur berangkat bulan Zulqa'dah ini. Dan orang yang pergi ke Madinah dianjurkan haji tamattu'. Karena musim haji nanti tanggal 9 Zulhijjah, barangkek ka Arafah tanggal 8. Jadi kalau haji tamattu' didahuluan atau namanya umrah wajib, kita boleh disilakan oleh Allah mendahulukan umrah, tapi kanai awak dando. Satiok nan dilangga ado dando. Ah, maka kita disuruh membayar dam, menyembelih seekor kambing. Apa kata Allah dalam surat Al-Baqarah di bawah dari ayat tadi? "Wa tazawwadu." Berbekallah kamu. "Inna khaira zadi taqwa." Sesungguhnya bekal yang paling baik itu adalah bekal takwa. Ya kan? Kalau orang yang pergi haji itu bekalnya takwa, macet AC misalnya di ruangan tu, ari angek. Ya kan? "Ya Allah, ini takdir Engkau untuk saya. Saya sabar menerima, ya Allah." Itu kalau orang takwa, Pak. Kalau orang ndak takwa, marabonyo, Pak. Marabo indak lo ka urang hotel tu. Ka ketua rombongan jo ketua regu. "Eh, ketua, ketua kan bagaji mah." Ketua rombongan dapek 300 rial, ketua regu dapek 150 rial. Tu mangangkang, "Saya uruslah AC ko." Ha. Ini, Pak. Ini kalau ndak ada takwa. Jadi orang takwa akan sabar, orang takwa akan tawakal, orang takwa tidak akan mengupat, orang takwa tidak akan berkecil hati. Kalau haji reguler tu, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, memang untuk makan itu, bapak-bapak, kalau dibandiangan jo rumah makan awak di Padang, di Pakanbaru, yo ndak manga-manga rasonyo. Ya Allah, ini takdir saya, makanan dapat, ya Allah. Ba caronyo, Pak Ustaz, kutiko samba tu, kan nyo ndak masak bana doh. Kutiko awak manggigik tu pokok iduang. Ah, sudah tu lah dikunyah sabanta, disiram jo aia. Nan paralu masuak kamari. Indak lamah badan awak. Kalau dikecek indak lamak, indak lamak, indak lamak, indak lamak, indak lamak, sinan datang sakik. Ya kan? Karena tubuh kita ini tubuh materi, makanannya juga materi. Rohani kita itu ditiupkan Allah, makanannya juga yang santapan rohani seperti kita sekarang ini. Harus datang awak wirid ko, Pak. Tu ko santapan rohani namonyo. Walaupun sambil lalok. Ndak, Pak. Ba mangko tahu, Ustaz, urang lalok, ambo agak tatinggi duduak. Lai ndak baa doh, Ustaz? Ndak baa doh kalau manuruik ambo, pado maota. Ustaz mangaji awak maota lo, ndak baa lalok. Cuma dari Padang Ustaz datangnyo lah gaek lo awak lalok, lai bataratik awak ni. Ya kan? Tapi indak baa doh, Pak. Lalok-lalok puyuah tu. Puyuah kalau lalok kan itu, Ustaz. Cer. Cer. Ah, lalu bilalang. Cap. Makan tu, hanyo lalok tadi. Lalu lu bilalang sikua lai. Cap. Cuma kalau lalok ko mandanga kaji, ndak efektif kito danga. Sabalun ado Rexona, Pak, jua urang maubek katiak. Jo turisi, daun kunik, jo sadah. Diabuih salayang, tu dimasuakan ka tampuruang, dikariangan baliak. Sudah mandi dak itu kan. Ai nyo mananyoan ubek tu, nyo lalok. Iya kan? Tibo di rumah ko nyo tanyo di bininyo, "Ah, ubek katiak uda tu?" cek. Kecek apak tu tarasi jo daun kunyik, cek. Iya kan? Ha. Iya kan? Nan kecek urang ka maubek, turisi. Kalian ndak lupo turisi dah? Ha. Ah, katonyo kalau tarasi jo daun kunik di rumah, ka katiak tu tambah busuak kali. Ah, itu kalamahan kalau lalok mandanga kaji. Baa ndak baa. Lai sehat se, Bapak, Ibu-ibu? Ndak baa ditambah saketek lai. Beko lamo bana beko. Bab itu, kok ado nan jamaah ko nan baru nikah, nyo nak batamu jo bininyo. Ustaz ko alun nyo baranti ngaji. Ado ndak nan baru nikah? Ndak lah, nikah lah lamo se. Alhamdulillah. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat. Setelah itu, kalau ada jamaah yang hadir ini, ya kan, akan pergi haji, nan namonyo padusi, Pak, kan dari tulang bengkok. Tulang rusuk bengkok, bengkoknyo ka dalam. Asa mancaliak kawannyo balanjo, anyo nak balanjo. Iya kan? Ha. Di Madinah se baru lah balanjonyo. Nyo bali cerek sagadang meja ko. Iya kan? Kuniang warna cerek tu. Abih ko ka mambawo ka Makkah, awak bapakaian ihram untuk malakukan umrah. Setelah kita di Birhali, kita berniat, "Nawaitul umrah wa ahramtu lillahi ta'ala." Saat itu bagaimana? "Fala rafatha, wala fusuqa, wala jidala fil hajj." Jangan engkau berkata-kata kotor setelah berihram itu. Jangan melakukan kefasikan, jangan bertengkar. Hanyo bertengkar laki bini. Lah den kecek ka kau, kau mada jo balanjo je. Bisuak den pai liek ndak den bawo, kau ndak bawo dak anti jo. Ado urang lain kau bawo den je. Ha, ini, Pak. Ya kan? Ayo cakap. Bu, indak takana kecek ketua. Kito sudah berpakaian iya, iya. Iko ndak persoalan ketua, kalau kami suami istri macam. Nah, ini. Ai ko garam abih, samba ndak lamak. Arang tandeh, basi binaso. Talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka bareh, nyo tak namuah. Dikatokan lontong alun jadi, dikato nasi alah lambiak. Ya kan? Jadi ibadah kita banyak sia-sia. Maka bekal yang pertama akan kita bawa haji itu adalah bekal takwa. Nyo ado-ado se sinan problem nanti mah, Pak. Jadwal mobil yang tidak sesuai. Awak nyo suruah pakaian ihram tanggal 8 tu ka pai ka Arafah lai. Pakaian ihram lai, sudah mandi. Kalau awak pai haji, di ma mikat awak? Di hotel masing-masing se. Kalau umrah dari Madinah di Bir Ali. Ya kan? Turun ko 11 awak, Pak. Ko 11 turun hotel tu. Hotel lah nyo kunci dek urang punyo hotel, karano ado jamaah ka masuak beko. Lah jam 4 alun tibo jo oto lai. Coba bayangkan itu. Kalau kita ndak tabah, kalau kita ndak sabar, kalau kita ndak tawakal, ya kan? Kalau kita ndak takwa, jam 11 turun, ya kan? Oto jam 4 alun nyo tibo. Ah, ini. Ya kan? Ah, kesemuanya itu takdir Allah. Takdir Allah. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Jadi asal ada kedongkolan, cepat baca, ya, yang berhubungan untuk mendekatkan diri kita dengan Allah. Ya kan? Para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, saya doakan jamaah Masjid Raya Al-Ittihadul Ummah yang berangkat haji tahun ini. Pertama, sehat badan berangkat, sehat beribadah, dan bisa melakukan yang wajib, yang rukun, yang sunat, dan kembali ke tanah air memandang titel haji mabrur. Kenapa begitu? Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasannya kecuali surga. Mudah-mudahan jamaah semuanya yang hadir ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Doa lo ambo yo. Yo, Pak, Bu. Indak siko se awak batamu, di sarugo batamu juo nanti. Iya kan? Sabab itulah jadi lagu di urang Minang. Uda dinanti dalam sarugo. Iyo ado lagu tu. Itu. Ha, kito bananti-nantian di sarugo nanti bertemu kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ado nan salah, Pak, tu dari ambo sadonyo. Nan bana itu hidayah Allah. Nan salah, kalau ka Apak ambo basalah, ambo minta maaf. Sabab kalau luko dipisau, tangan badarah, duo tigo taweh panawa jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah, sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dilipek dalam ari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kok ado Apak tasingguang jo lidah ambo sarupo kain nan cayie tiok ragi tu, dek muncuang ambo nan kurang aja ko? Ambo mohon maaf ka jamaah sadonyo. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ambo tutuik jo pantun buliah? Dima latak jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua, sungai tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu Apak ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.